Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab ntau hnub no kuv rov qab tuaj ntsib tsoom phooj ywg saum huab cua lossis hauv YouTube no. Tshwj xeeb, kuv xav caw ib tsoom tub ntxhais hluas txhua tus txav los peb sib cog kawm Vaj Txoj Lus ua ke. Hnub no kuv tuaj coj peb kawm txog keeb puam ntawm tus neeg ruam uas Vaj Tswv Txoj Lus tau hais tseg seb yog tus zoo li cas. Raws li ib txwm koj thiab kuv peb nkag siab xwb no ces peb pom muaj ob hom neeg ruam xwb. Hom thib ib yog cov xeeb hauv nruab thiab los yeej tsis txawj hais lus. Hom thib ob yog cov tsis tau nrog luag mus kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse. Tiam sis Vaj Txoj Lus qhia txog tus neeg ruam ces ho txawv li peb txoj kev xav thiab peb pom ntawd. Hnub no kuv yuav los coj peb kawm ua ke, kuv xav caw ib tsoom phooj ywg txhua tus uas nej xav hais tias ua neej nyob leej twg muaj kev cheem tsum los ntawm kev paub ces cia peb kawm ua ke. Thaum peb los kawm zaj no tag kuv ntseeg hais tias koj yuav pom tau hais tias koj los yeej tsis yog neeg ntse, kuv los yeej tsis yog neeg ntse na kwv tij sawv daws. Ntau zaus koj xav hais tias koj yog neeg ntse, ntau zaus kuv kuj xav tias kuv yog neeg ntse. Tiam sis thaum peb los saib Vaj Txoj Lus tag mas peb thiaj li pom txog qhov peb ruam es nyob rau lub ntiaj teb no. Txawm li cas los xij peem txav los peb sib cog kawm ua ke txog zaj no. Cia peb los saib Vaj Txoj Lus ua ke nyob ntawm Phau Ntawv Nkauj tshooj 53 nqe 1 txog nqe 3 seb nws qhia li cas rau peb tso. Nws hais li no hais tias, cov neeg ruam xav hais tias tsis muaj Vajtswv, lawv txhua tus puav leej yog neeg siab phem, thiab lawv ua tej uas phem thiab qias kawg nkaus. Lawv cov ntawd tsis muaj ib tug ua zoo li. Vajtswv nyob saum ntuj ntsia ntsoov tuaj rau neeg txhua tus, saib puas pom muaj ib tug txawj ntse thiab pe hawm nws. Tiam sis lawv puav leej tig nraub qaum rau Vajtswv, lawv txhua tus puav leej ua phem ib yam nkaus. Lawv cov ntawd tsis muaj ib tug ua zoo, txawm yog ib tug los tsis muaj li. No yog Vajtswv txoj lus. Peb pom cov neeg txawj ntse mas yog cov kawm ntaub kawm ntawv siab, peb pom cov neeg ruam mas yog cov xeeb los ruam thiab cov uas tsis tau nrog luag kawm. Tiam sis Vaj Txoj Lus qhia ntawm no mas Vaj Txoj Lus qhia tias tus neeg ruam mas yog tus xav hais tias tsis muaj Vajtswv, uas peb Hmoob ib txwm hais tias tsis muaj ntuj. Ces peb pom ua ntu zus nyob rau lub ntiaj teb no, mas yog yim neeg twg lossis tus tib neeg twg xav hais tias tsis muaj ntuj, ua phem los ntuj tsis pom, tsis paub ntshai ntuj pom, tsis paub ntshai ntuj npam uas tsis paub Vajtswv, no ces yeej ua lub neej tsis tsim txiaj na kwv tij sawv daws. No yog ib kauj ruam tsis yog kuv lam hais tiam sis koj thiab kuv peb yeej ntsia ntsoov, thiab koj tus kheej thiab kuv tus kheej yeej paub hais tias thaum peb tsis ntshai ntuj pom ntawd mas peb yeej ua tsis tau ib tes hauj lwm zoo. Thaum peb tag kev cia siab rau lub ntiaj teb no lawm peb tsis xav txog tias saud muaj ntuj hauv muaj av no ces thaum ntawd peb yeej yuav tsim teeb meem rau lub ntiaj teb no. Yog li ntawd txav los peb kawm ua ke hnub no kuv tuaj coj peb kawm ua ke ces yog kuv tuaj kawm thiab ntag ces txav los peb yuav sib cog tham txog tus neeg ruam ntawd tes hauj lwm seb zoo li cas. Raws li Vajtswv tau qhia tseg no mas tus neeg uas tsis paub Vajtswv tsis paub ntshai ntuj ntawd no mas tsis ua hauj lwm zoo, ua txhua yam phem thiab tig nraub qaum rau Vajtswv tua tsis ntuj tsis teb, ces tsis muaj kev cia siab dab tsi rau lub ntiaj teb no ces nws ua ib tes hauj lwm uas phem kawg nkaus xwb. Kev pe hawm Vajtswv mas yog tes hauj lwm zoo pub rau lub ntiaj teb no, pub rau tej nom tej tswv thiab pub rau Vajtswv mas Vajtswv qhia ntawm no hais tias yog paub ntshai Vajtswv mas thiaj ua tau tes hauj lwm zoo. Xws li kuv nco tau uas peb kev ua neej, es kuv nco tau thaum kuv muaj ib pab phooj ywg kuj yog tej đảng viên ntej, mas luag muaj kev cia siab rau ib seem uas yus tsis paub. Luag kawm ntaub kawm ntawv tas luag muaj kev cia siab tias luag yuav sib tw ua nom ua tswv no mas kev cai đảng mas luag muaj 19 nqe uas đảng viên yuav tsum tsis txhob ua phem. Mas luag muaj kev sib tw txawm ua tsis tau los yuav tsum xyaum ua, vim luag muaj qhov tương lai, muaj lub neej uas xav rau tom ntej hais tias yus yuav ua ib tug qauv zoo rau pej xeem, yus yuav ua ib yam hauj lwm zoo pub rau txoj kev cai thiab lub ntiaj teb uas yus nyob ntawd, lub teb chaws yus nyob ntawd. Ces dhau ntawd ces yus mus ciaj nom ciaj tswv, yus yuav mus ua ib tug nom tswv saib xyuas pej xeem, mas yuav ua ib tug neeg tsim txiaj no mas tej tub nom tub tswv uas yog đảng viên ntawd kuj xyaum sib tw ua qhov zoo. Ho los ntawm peb ib tug pej xeem uas peb ua neej nyob peb tsis muaj kev kawm paub, kawm paub los tsis tau nrog luag ua nom ua tswv no ces yog peb tseem tsis paub ntshai Vajtswv lawm thiab ces peb yeej tsis tsim txiaj lawm. Rau qhov tib neeg thaum tsis paub Vajtswv tsis paub ntshai ntuj lawm no ces peb yuav ib co hauj lwm phem thiab qias kawg nkaus li Vaj Xab Lus tau hais tseg ntawm no. Kuv yuav tham txog kuv tus kheej thiab ib tsoom phooj ywg uas nrog kuv sib paub uas thaum kuv lub npe tseem hu ua Theem, es kuv muaj poj niam lawm thiab nej kuj muaj poj niam lawm yog. Mas peb sawv daws tsis paub Vajtswv, peb tsis muaj kev txawj ntse nrog sib tw ua nom ua tswv ces tau sib ntsib ces yeej saib laj mus tham hluas nkauj, saib laj mus twv txiaj yuam pov, saib laj mus ua laj ua luam txhaum nom tswv kev cai xwb. Vim yus xav hais tias tsis muaj Vajtswv, tsis muaj ntuj pom li, tuag ces tas xwb, yog tsis ua li no ces kawg loo yus xwb. Ces yuav tau ua txhua yam li no es ua li yus nyiam, es thaum yus ncaim ntiaj teb lawm ces yus thiaj li pov khawv nkaus. No ces cov hauj lwm yus ua ntawd cia li ntxeev mus ua neeg phem tag nrho. Mas peb yeej pom hais tias ua neej nyob lub ntiaj teb no yog yim neeg twg tus neeg twg tsis paub ntshai ntuj pom tsis paub ntshai ntuj npam tiag tiag ces yim neeg ntawd yeej tsis tsim txiaj. Xws li cov neeg tub sab tub nyiag, ua phem ua qias, niaj hnub sib ntaus sib tua huab noj huab haus, mas cov ntawd mas lawv yeej tsis paub ntshai hais tias ntuj yuav pom lawv, lawv yeej tsis paub ntshai tias ntuj yuav npam lawv li. Ces lawv nyiam ua li cas ces cia ua li ntawd xwb, ho nws yog hom neeg uas tag kev cia siab thiab yog hom neeg ruam li Vaj Xab Lus tau hais tseg. Ces thaum peb npau taws thaum peb chim tuaj ces peb ua neeg ruam lawm. Tsuas ib nyuag ntse me ntsis rau thaum uas tsis tau npau taws tsis tau chim xwb, tiam sis yog kev npau taws kev khib los txog ntua ces ua kiag neeg ruam lawm xwb ntag kwv tij. Ces ib tsoom tub ntxhais hluas yuav nrog luag sib tw kawm txawj kawm ntse nyob rau tiam no yav tom ntej no los nco ntsoov los caum kuv zaj lus no coj mus khaws coj rau koj lub neej. Kuv ntseeg tias tsis pab tau koj ntau los twb pab tau tsawg, yog tias koj txaus siab los kawm los mloog. Ces kev tsim txiaj hauv lub ntiaj teb no no ces yog kev paub ntshai ntuj npam paub ntshai ntuj pom es muaj kev cia siab xwb. Xws li thaum kuv ho los ntseeg lawm es yus muaj kev cia siab hais tias txawm yus tsis tau ua nom ua tswv los nyob rau lub ntiaj teb no ib ntus, yus ncaim lub ntiaj teb no lawm ces yeej muaj Vajtswv tiag tiag. Es Vajtswv yuav coj txhua tus neeg ncaj ncees thiab tus uas ntseeg Vajtswv ntawd mus nyob lub ntuj tshiab teb tshiab uas yog ntuj ceeb tsheej no ces kuv pom tau hais tias peb txhua tus kuj hloov lawm hov ntau. Nej tsoom phooj ywg nrog kuv sib paub uas thaum peb tsis tau ntseeg Vajtswv es peb niaj hnub xav tswv yim phem ntawd, es tsis yog no peb tig los ntseeg lawm no ces peb los sib cog kawm Vaj Txoj Lus ua ke ces peb kuj muaj ntau tus cwj pwm hloov ua ib tug neeg paub cai lossis paub xyuam xim. Vim peb paub hais tias Vajtswv ntuj yeej ntsia ntsoov saum ntuj tuaj li nyob rau ntawm nqe 2 ntawd. Mas peb ua yam twg los Vajtswv yeej pom tag nrho, tsis muaj ib yam Vajtswv tsis pom li no ces peb kuj muaj kev ntshai. Thaum peb muaj kev ntshai lawm no ces peb kuj ua tau tej tes hauj lwm zoo me ntsis pub rau lub ntiaj teb no lawm thiab. Nej yeej paub lawm hais tias txhua tus neeg uas ua li kuv tham tag ntawd raug cuab raug khi raug kaw rau hauv tej tsev laj cuj uas nom tswv tab tom xaiv tej tsev tuj los ntim tsis paub tas cov neeg ntawd no mas yog cov neeg uas lawv muaj kev tag kev cia siab ntawm lub neej ua neej. Ib, tsis tau ua nom ua tswv kawm txawj kawm ntse los tsis muaj kwv tij txheeb ze rub ua nom ua tswv lawm. Ob, tsis muaj ntuj ceeb tsheej rau lawv nyob lawm thiab, ces lawv pom tau tias lub ntiaj teb no nqaim kawg nkaus li ces tsis muaj kev cia siab lawm, tag kev cia siab ua neej nyob tsaus ntuj nti lawm. Ces thaum ntawd ces thaum tib neeg muaj kev tag kev cia siab ntawd mas yeej tsis ua tes hauj lwm zoo lawm. Yus yeej yuav cem yus tsev neeg, yus yeej yuav cem kwv tij zej zog, mas yus muaj kev rhuav lub ntiaj teb no ces hnub ntawd tes hauj lwm koj ua ces yeej ua lim hiam thiab ua nruj ua tsiv lawm xwb ntag kwv tij sawv daws. Tej no yeej muaj tseeb tiag raws li Vaj Txoj Lus tau qhia tseg, kuv thiaj muab coj los ntuas peb sawv daws. Ua li kuv hais ntawd hnub no kuv tuaj coj peb kawm ces yog kuv tuaj kawm thiab, ces txav los peb sib cog kawm ua ke txog zaj no. Qhov peb yuav tsim txiaj, qhov peb yuav vam meej, qhov yuav muaj kev cia siab lub ntiaj teb no, no ces los txais yuav Tswv Yexus yog tias koj tsis yog ib tug muaj kev cia siab rau dab tsi lawm. Los txais yuav Tswv Yexus ua koj tus Tswv, cia Tswv Yexus ua lub plawv rau ntawm koj, es koj paub tias Vajtswv hlub nws ntiaj teb kawg nkaus li, nws thiaj txib nws leej tub los tuag rau lub ntiaj teb uas txhiv lub ntiaj teb no. Ces thaum koj muaj Tswv Yexus ua lub plawv rau koj ua neej lawm es koj muaj kev cia siab rau ntuj ceeb tsheej lawm, No ces txhua yam kev phem ntawd koj yuav paub zam kev. Xws li ib tug neeg yuav mus ua nom ces nws yeej sib tw ua yam zoo thiab ncaj ncees rau lub ntiaj teb no, hwm txoj kev cai ces nws yuav mus ua nom ua tswv. Tiam sis muaj coob kawg nkaus nej cov tsis muaj kev txawj ntse txaus mus ua nom ua tswv ces qhov nej yuav muaj kev thaj yeeb rau nej, qhov nej yuav txaus siab rau nej lub neej, qhov nej yuav ua tau neeg tsim txiaj no ces yog paub ntshai Vajtswv thiab muaj kev cia siab rau Ntuj Ceeb tsheej xwb. Ces thaum peb cia siab rau Ntuj Ceeb tsheej lawm no ces yog ib yam kev ntseeg uas nyab laj hais tias tâm linh nyob rau peb sab plig lawm no ces Tswv Yexus yog tus yuav coj koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Ces txawm koj yuav txom nyem thiab tau zoo, muaj kev chim kev npau taws dab tsi los koj paub hais tias Vajtswv yeej nyob saum ntuj pom ntsoov qhov hauj lwm ntawd. Txawm koj hais tsis taus los Vajtswv yuav pab koj hais, yog muaj neeg ua lim hiam rau koj. Ces koj yuav paub txo hwj chim, yuav paub zam kev, zam tej yam uas phem, koj yuav tsis mus rau tes rau, yog tias koj paub ntshai Vajtswv. Peb yeej pom coob tus ntawm qhov muag li kuv tham ntawd, yim neeg twg tsis paub ntshai Vajtswv, tsis paub ntshai ntuj npam ces yeej ua tau ntau yam tsis tsim txiaj nyob rau lub zej lub zos. Tej neeg tub sab tub nyiag li kuv hais ntawd no los vim lawv yeej tsis paub ntshai Vajtswv tiag tiag li. Lawv tsis paub ntshai txog qhov nom tswv yuav nplua lawv, tsis paub ntshai txog qhov nom tswv yuav pom lossis Vajtswv yuav rau txim li. Ces Vaj Txoj Lus qhia tseg hais tias yam uas hauv ntiaj teb no txwv lawm ces saum ntuj los Vajtswv yeej txwv. Vim lawv tsis paub Vajtswv ces lawv xav tias Vajtswv tsis pom. Ces thaum koj ua tej yam dab tsi txhaum loj dhau lawm es neeg tsis pom koj no los Vajtswv yuav muab koj tes hauj lwm phem ntawd ua kom tshwm ntau zuj zus mus ces nom tswv yuav pom koj, ces thaum ntawd koj yuav raug ntes raug kaw, raug txim vim koj txoj kev ua txhaum thiab ua nruj ua tsiv, ua phem rau lub ntiaj teb no. Ces nws qhia ntawm no ces piv xam li muaj ib txheeb neeg ib vam neeg nyob rau thaj chaw twg yog hais tias pab neeg ntawd yeej tsis paub ntshai ntuj npam, tsis paub ntshai ntuj pom, yeej tsis paub Vajtswv, yeej xav hais tias tsis muaj Vajtswv tsim ntuj tsim teb li, tuag ces tag xwb no ces yeej tsis muaj ib tug ua zoo li, ib tug xwb los yeej tsis muaj nyob ntawm pab neeg ntawd li. Yog li ntawd, yog hais tias lub ntiaj teb no thaum twg koj tag kev cia siab lawm na, no ces koj yeej ua yam phem tuaj xwb. Ces kuv xav txhawb ib tsoom phooj ywg zoo li no hais tias xyoo 2021 txuas ntxiv tom ntej no, yog koj tsis muaj kev kawm dab tsi ntau lossis koj pom tau tias koj muaj kev nyuaj siab dhau lawm, tsis paub ua lub neej lawm, es qaug zog kawg nkaus li lawm rau koj lub neej no ces koj yuav tau los txais yuav Tswv Yexus, los ntseeg Vajtswv es Tswv Yexus thiaj yog tus coj koj lub neej. Ces yam koj ua tsis tau ntawd Vajtswv ua tau. Koj yog ib tug neeg phem tiam sis thaum koj muaj kev cia siab rau Vajtswv lub teb chaws ntawd lawm ces Vajtswv yog tus zoo, nws yuav coj koj ua neej, yuav ua rau koj muaj kev xyiv fab, yuav ua rau koj luag taus rau lub ntiaj teb no, yuav ua rau koj muaj kev kaj siab lug rau koj txoj kev pluag thiab yuav ua rau muaj kev kaj siab lug rau koj lub neej ruam. Ces koj yuav paub hais tias lub ntiaj teb no peb tsis nyob mus li ib ntus xwb, peb yuav tso lub ntiaj teb no tseg, tiam sis peb yuav mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej. Lub ntuj ceeb tsheej ntawd nws yog ib txoj kev tau zoo, nws yog txoj sia. Ces yog txoj sia no ncaim mus lawm los yuav muaj ib tug zoo li yus no tshwm rau sab plig yuav tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws no ces kuj ua tau rub tau koj yog ib tug neeg muaj qhov siab ntev, muaj qhov kev vam thiab muaj kev cia siab rau lub ntiaj teb no. Ces thaum tus neeg twg muaj kev cia siab rau ntiaj teb no, nws muaj kev vam uas nws muaj ib qho kev ntshaw rau lub thế giới tương lai uas lub teb chaws tshiab nyob rau sab plig lawm ces thaum ntawd nws yuav ua neeg xyiv fab. Thaum koj ua neeg xyiv fab lawm ces koj yuav coj tau tus cwj pwm zoo mus ntsis pub rau tej nom tej tswv tswj koj, ho koj yuav muaj kev xyiv fab ua neej hlub kwv tij zej zog, ua neej xyuam xim thiab tsis muaj qhov lim hiam, tsis muaj tes hauj lwm phem ntau ntau nyob rau hauv koj lub neej lawm thiab. No kuj yog ib qho zoo. Lus Nyab Laj hais tias sống tốt đời đẹp đạo, mas qhov no yog qhov tseem ceeb. Ces kev cia siab rau ntiaj teb no tsuas muaj ib vuag xwb, xws li thaum peb tseem me peb xav hais tias kuv loj tsuag tsuag los na, cas kuv tsis txawj loj li. Kuv loj kiag mas kuv yuav yuav poj niam, kuv yuav yug me tub me nyuam mas kuv yuav muaj vaj muaj tsev, kuv yuav muaj tsheb caij na, cas tsis txawj loj li. Tiam sis ib ntsais muag xwb koj loj kiag, muaj poj niam me nyuam, muaj vaj muaj tsev, muaj tsheb caij lawm, ces ho tshuav dab tsi? Thaum ntawd koj yeej paub hais tias ob laus lawm lauj, zaum no ces yus pog tuag tag ces txog yus niam yus txiv tuag. Yus niam yus txiv tuag tag ces tuag zaum thib peb ces yuav yog leej twg? Yus ntag lauj. Ces koj yuav paub hais tias Txawm kuv ncaim lub ntiaj teb no mus lawm los tshuav Ntuj Ceeb Tsheej thiab. Ces Vajtswv qhia tias yog koj xav mus Vajtswv lub teb chaws na, yuav tsum coj raws li Vajtswv lub siab nyiam, thiab yuav tsum muaj Tswv Yexus ua koj tus Cawmseej. No ces thaum koj muaj Tswv Yexus ua koj tus Cawmseej lawm es koj muaj Vajtswv txoj lus coj koj ua neej lawm no ces kuj yog ib qho coj tau yus ib kauj ruam rau lub neej thaum yus tag kev cia siab ntawd. No yog ib qho uas kuv xav qhia rau ib tsoom phooj ywg paub txog tej yam uas tseem ceeb xws li paub ntshai Vajtswv thiab yog neeg tsim txiaj. Nej cov uas tsis tau ntseeg los paub ntshai ntuj pom mas thiaj li an tuag. Ntshai fab npluas xwb tsis tau an tuag nej kwv tij sawv daws. Koj yuav tsum paub ntshai ntuj npam ntuj nplua thiab mas koj thiaj li an tuag rau koj lub neej. Rau qhov muaj ntau yam mas thaum peb chim tuaj peb yeej tsis nco qab ntshai txog kev txhaum li ntag. Tiam sis kev txhaum yeej rua ncauj ras tos rawv yuav nqos txhua tus. Tej tub ceev xwm los yeej khwv kawg nkaus los ntawm txoj kev nrhiav ntes cov neeg phem uas tsim kev kub ntxhov rau lub teb chaws thiab ua phem rau tib neeg, tub sab tub nyiag, tua neeg rau lub ntiaj teb no. Mas lub nrhiav cov neeg ntawd, tub ceev xwm tej hauj lwm uas yog ib co neeg zoo los yeej nrhiav ntes cov neeg phem ntawd. Ho Vajtswv nyob saum ntuj nws ntsia ntsoov tuaj, yog koj tsis mloog nom tswv lus los koj ua phem ntau yam tsim txom lwm tus thiab ua rau lwm tus raug kev puas tsuaj ntau ces koj yeej muaj kev npam. Thaum muaj kev npam lawm ces yuav muaj txoj hmoov tsis zoo los raug koj lub neej, yuav muaj ntau yam kev phem tshwm rau koj thiab koj yuav raug mob raug nkeeg, raug ploj raug tuag. Vim Vajtswv hlub peb, Vajtswv tsis xav kom peb ua tej no. Ho nom tswv kuj hlub pej xeem kawg nkaus, tsis xav kom muaj cov pej xeem coj phem thiab coj nkhaus thiab tsim kev kub ntxhov ua txhaum nyob rau lub ntiaj teb ntawd coob coob thiab. Ces kom peb paub ntshai Vajtswv thiab peb paub ntshai nom tswv ua si, no yog ib qho zoo rau peb lub neej. Hauv lub ntiaj teb no ua li kuv tham ntawd, thaum kuv nrog ib co phooj ywg taug kev mus ua si, kuv nrog ib tug phooj ywg mus tham ib tug hluas nkauj mas tus hluas nkauj tsis nyiam nws mas nws los kuj tsis tau ntseeg ho kuv los kuj tsis tau ntseeg mas nws pheej yuav khaws pob zeb laim rau lawv lub tsev nkaus xwb mas ua rau kuv cheem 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 qaug zog tag mas thiaj cheem tau. Ces muaj ntau zaus kuv xav tias cas nws yuav phem luaj, tiam sis ntau zaus yus chim tuaj los yus kuj yuav ua tej yam phem kawg nkaus thiab vim yus tsis paub ntshai Vajtswv. Tiam sis thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm, nws muaj qhov hloov tau yus ntau yam tiag tiag nej kwv tij. Koj lub qhov muag tsis pom Vajtswv los thaum koj ntseeg tias yeej muaj Vajtswv, thaum koj ntseeg tias lub ntiaj teb no yeej muaj tus tsim thiaj li muaj, tsis lam tau lam nyob lam muaj li, lub ntiaj teb no mas yuav tsum muaj tus tswv tsim xwb mas thiaj muaj li. Ho thaum koj ntseeg tias Vajtswv yeej pom ntsoov txhua tus tib neeg ua neej nyob, Vajtswv lus qhia tias tub tuag teb los yeej zais tau Vajtswv li, tsis muaj ib qho chaw twg koj yuav nkaum tau Vajtswv li. Yog peb nkaum tsis tau cua ces peb yeej nkaum tsis tau Vajtswv ces yeej paub ntshai Vajtswv. Thaum peb paub ntshai Vajtswv lawm ces peb yeej paub hwm txoj kev cai nyob rau yus lub teb chaws, yeej txawj ua ib tug pej xeem zoo thiab xyaum ua neeg tsim txiaj, paub xyuam xim ces qhov ntawd yog ib qho zoo rau peb lub neej. Ces peb yuav saib Vajtswv lus ua ke txuas ntxiv thiab seb nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 24 nqe 9 nws qhia li cas rau peb ntxiv, nws hais li no: Txhua yam tus neeg ruam xav puav leej yog kev txhaum, sawv daws ntxub tus neeg uas pheej thuam lwm tus. Ces thaum peb ua neeg ruam, Vajtswv lus qhia tias tus neeg ruam mas xav tias tsis muaj Vajtswv, ces thaum peb xam tsis pom yam zoo yav tom ntej ces peb tes hauj lwm peb ua ntawd ces puav leej yog kev txhaum xwb tiag no kwv tij sawv daws. Rau qhov yam zoo lawm no mas yam ntawd koj ua mas yuav nqis peev, lossis koj yuav poob peev me ntsis. Tiam sis yam phem ntawd no mas yooj yim rau koj tsam peev, tiam sis mas yuav ua rau koj poob ntsej muag thiab poob kev ploj kev tuag, ua rau koj tus kheej raug kev puas tsuaj puas ntsoog. Tiam sis mas yog yus ib tug neeg tsis paub ntshai ntuj pom tsis paub ntshai ntuj npam lawm ces yeej tsis ua ib tes hauj lwm zoo tshwm qhov twg tuaj li ntag. Ces yus yeej yuav thuam lwm tus, yus yeej ua tej yam uas phem thiab yuav ua tej yam txhaum xwb. Ces nws qhia meej ntawm no hais tias txhua yam uas tus neeg ruam xav puav leej yog kev txhaum. Vim yus ruam rau seem yus tsis muaj kev cia siab rau lub ntiaj teb no, yus ruam rau seem tsis nrog luag kawm ntaub kawm ntawv, yus ruam rau seem xav hais tias tsis muaj ntuj pom, tsis muaj Vajtswv tsim ntuj tsim teb, tuag ces tas xwb ces ua txhua yam kav tsij ua es tuag thiaj tsis loo no ces qhov ntawd yog kev txhaum. Ces no yog ib qho kev txhaum rau peb lub neej uas peb ua neej nyob ib pliag lub ntiaj teb no tiag tiag li kwv tij sawv daws. Ntawm Paj Lug tshooj 14 nqe 8 kuj qhia no hais tias, vim li cas tus neeg ntse thiaj li ntse? Rau qhov nws paub yam uas nws yuav ua. Vim li cas tus neeg ruam thiaj li ruam? Rau qhov nws xav hais tias nws twb paub lawm, lossis nws xav tias nws paub lawm. Peb kev ua neej nyob yog peb tsis txo hwj chim ces peb yeej nrhiav tsis pom kev txawj ntse li Vajtswv txoj lus tau hais tseg ntawm Pajlug tiag tiag li kwv tij. Thaum koj xav tias koj paub lawm, koj tsis kam mloog lwm tus ntuas li, no ces thaum ntawd yus tab tom yog neeg ruam. Thaum kuv xav tias kuv paub lawm es kuv tsis kam mloog lwm tus ntuas li no ces thaum ntawd kuv tab tom yog neeg ruam, raws li Vajtswv txoj lus hais tseg lawm. Cov neeg tsis muaj kev txawj kev ntse, vim li cas nws tsis muaj kev txawj kev ntse? Vim li cas? Vim nws pheej hais tias nws twb paub lawm, ces tsis tas kawm. Thaum koj xav tias koj paub lawm no ces zoo li tsob ntoo tsis hlav ntxiv lawm ces nplooj pib zeeg, kav los pib zeeg rau koj lub neej lawm. Ces zoo li tsob ntoo yeej tsis txi txiv ntxiv lawm. Ces thaum koj vam tias koj yeej zoo xaus lawm no ces thaum ntawd koj yeej tsis nco qab tu koj tus kheej, tu koj lub siab lub ntsws los ua neej lawm. Ces qhov no yog Vajtswv txoj lus ntuas koj thiab kuv peb kev ua neej nyob rau tiam no. Koj los niaj hnub kawm, kuv los niaj hnub kawm. Kuv los txhob xav tias kuv twb ntse lawm, koj los txhob xav tias koj twb ntse lawm. Ces peb ua neej nyob nco ntsoov, thaum kuv pom nej tawm tuaj qhuab ntuas dab tsi no los kuv yeej caum txhua tus uas muaj kev qhuab ntuas, rau qhov kuv pom tias kuv yeej tsis tau ntse li. Ho tawm tuaj qhia nej, thaum kuv ho tawm tuaj ntuas nej no los kuv yeej xav kom nej paub qee yam uas kuv paub thiab. Ces thaum kuv tawm tuaj tham tej no los kuv xav kom nej caum mloog thiab xyaum thiab. Yog tias koj yog ib tug neeg xav tias koj tsis tau muaj kev kawm, thiab yog ib tug neeg ntse koj xav tias yuav tsum tau kawm xwb mas thiaj yog qhov zoo, no ces peb yuav tau sib tawm tswv yim los kawm ua ke, peb thiaj nyob tau rau lub ntiaj teb no ib pliag nawb kwv tij sawv daws. Peb ua neej nyob tsis ntev lub ntiaj teb no, peb yuav tso lub ntiaj teb no tseg tiag tiag li. Tiam sis yuav tshuav peb tej xeeb leej xeeb ntxwv, tej me tub me nyuam tseem yuav ua neej nyob, mas lawv kuj xav kom peb yog ib tes hauj lwm zoo, yog ib co ntsev las ntiaj teb, nws yog ib daim iav ci rau lub ntiaj teb no. Vajtswv los ntshaw qhov ntawd. Koj tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los ntshaw kom koj yog ib tug yawg koob zoo rau lawv caj ces thiab. Ces ua ntej koj xav ua tau ib tug neeg muaj kev paub tab, es muaj kev paub ntshai Vajtswv, paub cia siab rau Vajtswv, no nco ntsoov los txais yuav Tswv Yexus ua koj tus Cawmseej, ces koj thiaj li tsis tag kev cia siab rau lub ntiaj teb no. Lub ntiaj teb no mas ib leeg yeej muaj ib txoj kev ntseeg nyob sab plig tsis qhia leej twg. Muaj ntau tus kuj qhia xws li looj mem mem toj, kuj qhia xws li kab teg yim tes, kuj qhia xws li tej nyuag kaus hniav hauv pliaj txoom tej los muaj, kuj qhia xws li mob tias tej, tej ntawd yog kev ntseeg rau sab plig. Yog li ntawd peb cov uas yog cov ntseeg peb ho los qhia txog kev ntseeg Yexus no ces tsis ntseeg tias, tsis ntseeg mem toj looj mem, tsis ntseeg uas kaus hniav ntau, tsis ntseeg hauv pliaj txoom kaum ncauj txoom tej li, tsis ntseeg kab teg yim tes tej li lawm. Tiam sis peb cia li ua neej tso cev rau Tswv Yexus hais tias Vajtswv yog tus tsim ib puas tsav yam, ces zoo thiab phem los koj tso cev rau Vajtswv, Vajtswv mas yog tus txhem thiab tws koj, txuas koj xwb. Ces koj zoo li cas no los yuav li ntawd. Ces Vajtswv yeej tsis lam muab yam phem rau Vajtswv cov me nyuam li. Ces koj tso cev rau Vajtswv lawm no ces Vajtswv yuav muab yam phem hloov ua yam zoo pub rau peb lub neej nyob rau ntiaj teb no. Ces peb yeej muaj kev cia siab li ntawd, ces peb kuj tsis kawm lwm yam. Tiam sis yam Vajtswv xav kom peb ua thiab nom tswv xav kom peb txhua tus ntseeg ua no mas yuav tsum paub hlub lwm tus, paub tiv thaiv lwm tus thiab paub hlub lub ntiaj teb no, pab tej nom tej tswv txhim tej qhov chaw, pab kwv pab tij, sib txhawb sib nqa, đoàn kết đại đoàn kết thành công đại thành công, mas qhov no yog ib qho zoo. Nom tswv los xav pom qhov ntawd, Vajtswv los xav pom qhov ntawd. Yog li ntawd yog koj muaj kev cia siab rau lwm yam lawm no los tsis ua li cas. Tiam sis yam koj cia siab no ho txawj kawg rau koj lawm es koj ho tsis muaj kev cia siab rau lub ntiaj teb no lawm es koj tab tom qaug zog, nyuaj siab ntxhov plawv tws kev rau koj lub neej, muaj kev quaj ntsuag, thov dab pab los dab yuav noj qaib noj qe noj npua ntau yam ntau tsav, mus saib yaig los yaig kiag, es mem toj looj mem los cuag li pab tsis tau koj li lawm es muaj ntau yam ntxhov siab kawg no ces tsuas tshuav tib txoj hau kev los nrhiav Tswv Yexus uas yog Vajtswv Leej Tub, yog tus Cawmseej xwb, nws yog tus yuav pab tau koj. Muaj ntau tus Vajtswv yeej cawm tau lawv muaj kev kaj siab rov los ua neej zoo lawm, ces peb thiaj li muab coj los qhia rau nej. Tus tsis nyiam los tseg, tus nyiam no yeej meem los nrhiav, los kawm los ntseeg. Thaum kuv xav tias kuv txawj ntse txaus lawm no ces kuv yeej tsis nyiam kawm txuj kawm ci dab tsi li thiaj los muaj. Tiam sis thaum kuv los pom Vajtswv txoj lus uas phau ntawv Ciaj Sia no, Vajtswv txoj lus Ciaj Sia no ces Kuv mam pom tau hais tias tib neeg ntiaj teb txoj kev txawj ntse ces zoo li ib lub pob zeb me me, zoo li ib lub suab zeb laim rau tom hiav txwv xwb. Ces nyob ntawm Vajtswv txoj lus phau qub yog 39 phau, phau tshiab yog 27 phau, huv si yog 66 phau no ces kev txawj kev ntse nyob hauv tag nrho li. Nws qhia txhua yam txhua tsav rau peb kawm li. Yog koj tsis nyiam kawm xwb, yog koj nyiam kawm mas koj kawm taj laus kus xws li peb kawm 17 xyoo los ua xwb. Saib ntau pawg ntseeg los ntev niaj ntau xyoo no los peb yeej kawm tsis tag tej kev txawj ntse ntawm Vajtswv txoj lus no li. Tiam sis yog koj tsis saib Vajtswv txoj lus es koj muab koj lub tswv yim los xav xwb mas zoo li yus ntse kawg nkaus li. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia tias thaum peb xav tias peb ntse kawg nkaus mas thaum ntawd peb tab tom ruam lawm. Ces kev kawm ces txhob nres nawb kwv tij sawv daws, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom kwv, ib tsoom nkauj muam sawv daws, txhob nres txoj kev kawm. Hnub twg koj nres koj tsis kawm lawm ces zoo li tus neeg uas cia li siv nyiaj lawm xwb tsis khwv nyiaj lawm. Hnub twg koj nres koj tsis kawm lawm zoo li tsob ntoo tsob qoob uas txog rau theem pib zaus thiab pib tuag lawm. Tiam sis yog koj niaj hnub kawm txuj kawm ci no mas koj yeej niaj hnub yuav pom yam uas zoo tshwm tuaj. Thaum peb tsis tau kawm mas peb pom tias peb ntse lawm, tiam sis yog koj kawm mus ntxiv mas yus mam pom yus qhov ruam. Xws li thaum peb kawm lab ob lab peb mas yus pom yus ntse kawg nkaus lawm, tiam sis koj mus rau lab plaub lab tsib mas koj pom hais tias tshuab ntau yam yus tsis paub. Ces thaum peb tsis tig kawm ntawm lub ntiaj teb kev txawj ntse no mas peb xav tias peb ntse lawm, tiam sis hnub twg koj tig rov qab caum kev kawm mas koj mam pom tias o, cas kuv yuav ruam luaj, rau qhov muaj ntau qhov yus twb xeem tsis tau, muaj ntau qhov yus twb tsis nrog luag paub txhij paub txhua li. Ces ntau yus kuj xav tias yus paub lawm, thaum peb hnov luag qhuab qhia, luag tej lus ntuas hauv tej YouTube lossis hauv tej Facebook mas yus paub tias o, kuv mas yog kuv ua mas kuv ntse tshaj tus no, tiam sis mas thaum koj muab ib lub xov tooj lossis ib lub maiv los tsom kiag koj es koj tham, es koj rov qab saib koj ces yus mam pom tias yus ruam. Yus mam pom tias yus tsis muaj nqis dab tsi kiag li. Yus mam pom tias yus xu siab rau yus tus kheej, yus xu siab rau yus tej lus yus hais ntawd kawg nkaus li. Ces kuv tau txhawb tsoom phooj ywg zog li no hais tias, nco ntsoov tias Vajtswv tseem hlub koj, nco ntsoov tias Tswv Yexus tseem hlub koj. Txawm koj yog kawm txawj kawm ntse, koj yog nom yog tswv, yog pej xeem no nco ntsoov tias Vajtswv yog tus pub rau koj muaj tes muaj taw, xeeb raws tej roj ntsha hauv niam thiab txiv, hauv niam plab yug los. Ces Vajtswv yeej tseem pub koj muaj ib tug ntsuj plig muaj kev xav, muaj kev to taub, ces thov Vajtswv hlub koj. Nco ntsoov tias peb yuav ncaim lub ntiaj teb no mus ces koj puas tau npaj qhov uas yuav mus rau sab plig mus nyob ntawd? Tsuas yog muaj ob txoj kev nkaus xwb. Raws li peb Hmoob ib txwm hais, ib, ntuj txiag teb tsaus, ntuj nqha teb nqhuab, thaum pob ncaim ntiaj teb luag yuav muab peb taw kev mus rau tod. Thib ob yog ntuj ceeb tsheej uas yog ntseeg Tswv Yexus thaum peb ncaim ntiaj teb, luag yuav muab peb coj rov qab mus nyob qhov qub chaw yus los. Peb paub tias tib neeg tsis los dab teb los twb tsis paub kev mus, yuav tsum taw kev tej mus, tiam sis mas ntuj ceeb tsheej mas peb los saum ntuj los. Ces ua neej nyob yog rov qab mus tsev xwb ces yooj yim, tiam sis mas yuav mus rau lwm qhov mas yuav tsum yog quab yuam thiaj mus tau. Ces thov Vajtswv hlub koj thiab tsev neeg sawv daws. Xyoo tshiab tom ntej no txawm koj nyob lub teb chaws twg, koj yog ib tug pej xeem yog ib tug nom nyob rau lub zos twg no los, thov Vajtswv hlub koj thiab tsev neeg. Thov Vajtswv txhawb koj lub zog. Txawm koj ntseeg twb tsis tau ntseeg los nco ntsoov tias Vajtswv niaj hnub ntsia ntsoov koj ua neej. Ces koj yuav tsum paub ntshai Vajtswv, paub hwm txoj kev cai, ua neeg siab dawb siab zoo rau lub ntiaj teb no. No yog ib qho Vajtswv xav kom peb ua. Peb mam sib ntsib dua. Kuv ua tiag qhov twg siab nej sawv daws lawm no los sawv daws ho zam lub txim thiab. Ces koj cia li caum kuv, peb yuav kawm ntau yam rau ntxiv. Thov Vajtswv hlub nej sawv daws.